Kurang puas. Gorok aja sekalian. Abang, Bang. Eh, Ya, Bang. jangan lama dia. Jangan lama gimana? Bentar lagi nyampe, Mas. Lu dari kecil. Neng jalan dulu lah. Masih jauh, Neng. Nih, udah sampai rumah lu. Alhamdulillah sampai juga, Neng, kita. Lu kemana, setan? Lu lihat dulu. Coba Neng lihat dulu. Ada apa enggak? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kosong banget di rumah nih. Lah kagak ada orang, Neng. Gak ada orang. Tahu pada kemana nih? Pada kemana nih mau bapak? Wah, ada jadi cowok aja. Dulu biasanya ada Raisa. Raisa mana nih? Nah, Bang, tolong, Bang. Oh, udah tuh. Bang, silakan bang. Lu kenapa ya? Silakan mami. Dia ceritain sama gua dong. Silakan mami dibunuh orang bang. Lu tahu siapa yang lu bunuh? Silakan mami dibunuh sama rampok-rampok. Lu kenal sama itu rampoknya? Saya nggak kenal bang siapa rampoknya. Lu kenal. Bagus selamat. Saya melarikan diri kan. Ini gue bawa anaknya si Ahmad. Reza, Reza. Bener mas, Babe lu tadi sempet gue jagain cuman gue nggak kuat mas. Itu rampok-rampok emang pukulannya cakep-cakep. Gimana ya, Teh? Udah mas, lu biar sabar mas. Sekarang begini. Dia usah lama-lama. Iya, gitu. Mendingan ini Ahmad Iya bang. lihat kuburan tuh babenya. Dia mau ziarah. Baik dah Kak, bang. Kalau begitu biar saya anterin ke makam babenya. Ayo dah. Oh, oh. Mana nih Centeng? Udah berapa hari belum juga ada laporannya. Gua suruh ke kampung temu aja lama banget si Centeng. Apa hasil apa enggak? Belum ada beritanya. Hasilnya. Oh bang, lu laporin sama juragan lu. Gimana kerjaan gua? Udah nyampe sama juragan saya. Iya enggak? Ah, jangan tahu kali gua kerjaan gua bagaimana. Ah, bilangin. Gua bang panggil dulu. Eh, Bunin, Lu ya. bilangin. Lu serahin juragan. Eh, Teng. Bagaimana kabarnya, Teng? Wah, gua tunggu-tunggu sampai ke gua masih diam nih, Teng. Oh, yang tenang aja. Kobar, kasih tahu. Tunjukin bang. Ah, juragan. Eh, Kobar. Bagaimana Bang Kobar? Nih, hasil kerjaan saya beserta Bonen dan Bocel. Hah? Waduh. Coba juragan periksa. Iya. Lu bener-bener bagus. Lah, Bagus. Ini kagak sapa dulu. Kagak sia-sia. Tenang juragan. Coba apa sih guys? Kemarin ngeremehin banget. Lah, tampang begini. Ya, buset jangan tampangnya, Bang. Tapi kerjaannya. Permainannya, Bang. Bagus, gua salut. Nah, sekarang gimana? Urusan upeti saya ya terhadap apa juragan? Lu tenang aja. Waduh, tenang. Harta Ya. simpan dulu. Waduh, 2 minggu lagi lu kemari. 2 minggu lagi. Iya. Lah nggak kelamaan itu. Lah, gua kan gua udah periksa dulu. Tanahnya di mana? Bener apa enggak? Mau dicek dulu. Gua cek dulu kebenarannya. Baik dah kalau begitu. Gimana bocil? Saya Gimana bocil? Nah, ikuti pimpinan. lebih baik begitu. Ah, jadi untuk selanjutnya bagaimana ini? Lu datang lagi 2 minggu lagi kemari. Dia datang lagi ke rumah juragan. Baik dah kalau begitu. Baik kalau begitu. Lama-lama kita ketemu juragan. Berangkat bang. Ini hari juga kita berangkat. Ya, juragan. Juragan udah paling kaya nggak ditandingi Bagus lagi. lu kerjaan lu, Teng. Tenang Gua juragan. nggak sia-sia Nggak sia-sia juragan. pekerjaan lu sama gua. Gua taikin gaji lu, Teng. Wah, bagus juragan kalau gitu. Teng. Pakai aja deh. Rokaye, Sini dulu. Iya, Bang. mana anak lu? Ayo kemari sekalian. Ada kabar gembira nih. Iya, Nya. Sekarang Bapak lu sudah jadi orang kaya. Wih. Kaya di kampung ini. Ya, yang bener, Be. Lu sekarang mau minta apa tinggal bilang. Wah, Nah. Sebut. Pokoknya, oh bererot. Lah ya, Iya. emas. Au apaan? Lu tinggal bilang, lu tinggal sebut apa aja lu sebutin. Lu balik. Nah, kalau sekarang juga berangkat Sekarang kan, Pak? juga lu berangkat sama Centeng ke pasar. Lah iya, ayo lama-lama. Lu tenang aja. Kemana efeknya, Be? Nih, gua kasih. Bawa nih. Tenang juragan, anak juragan. Lu jangan apa-apain anak gua. Jagain anak Iya, Nya. Jangan sampai lecet. Jangan. Sekecil apapun. Lu jagain. Iya. Iya, Neng. Awas dulu ya, Kita berangkat ke pasar. Belanja sepuas-puasnya. Iya. Mumpung juragan Neng orang kaya. Udah, lu mana Berangkat. pulang, Ayo, Neng. Eh, iya. Ya. Ya, assalamualaikum. Iya. Sekarang kamu udah jadi orang kaya. Paling kaya di kampung ini. Kagak ada lagi yang ini. Sekarang juga kita masuk daerah, kita ngopi dulu. Pause dulu kali. Pause dulu. Jai. Iya. Gua lama di rumah tangga. Udah sekian lama gua tunggu anak gua nggak pernah nongol. Gak pernah ditengokin, gak pernah yang namanya nyapa ke rumah gua. Kemana itu orang? Boncel, bonen, rong, gak pernah nongol. Boran, kasihan, main bilang aja lu. Buset. Lah lu ngopi lama-lama. Buset, habis ngopi gua kencing dikit ya. Aja. Dulu pada kencing sekarang lu. Sekarang kita laporan, Bang. Ini gimana ini? Laporan. Mari dulu. Ya, apa? Ini hari kita mau laporan. Apa? Sama satu perguruan gua. Siapa? Itu Mat Codet namanya. Pak Codek. Eh, iya. Maksudnya mau ngapain kita? Lah kita mau laporan. Mau minta bantuan. Minta bantuan. Lantaran kita kalah. Lantaran kita kalah. Abang ngomong dah. Coba. Roman-romannya ada. Itu orangnya. Bang Codet. Wes! Foto. Ada beberapa yang belum difoto. Matiin dulu dah. Bangun lu. Bapak-bapak. Kepala gua yang ini. Ngapa lu main seret aja? Jatuh. Ada orangnya. Gua diseret banget. Orangnya ada. Lah tadi yang berantem sama gua. Itu Bang Codek. Lah iya. Coba jelasin. Ma, ngomong yang benar. Lah lu gua dibanting lu jim bae. Ya, Jadah lu anak gua mah. ngomong. Jelasin, Bang. Ngomong. Ah, ini gua mau ngomong. Buat banget. Lah gua mau ngomong di jeblak dulu, kapan gua ngomongnya? Ayo. Bang Codet. Saya Bang. Siapa? Dah, elah saya Bang. Kobar. Emang lu lupa sama saya? Kobar. Kobar Lah, mana? iya. Lah Kobar. Yang saya tinggal di Gunung Kidul. Oh, Lah satu perguruan abang. Itu perguruan gua. Lah iya. Masa abang lupa? Lah coba ini. Lu udah lama ke rumah tangga gua nggak pernah namanya datang. Lu nyapa juga kagak. Lu nyari nongol depan mata gua. Lah iya. Lu dari mana? Lah saya bertiga sama Boncel sama Bonet. Ya. Ih. Makan apaan? Buset, bukannya makan. Di sana Nah, kita mau minta bantuan. Ini sama seperguruan saya. minta bantuan dana. Minta bantuan tenaga. Oh, tenaga. Iya. Karena kita udah kalah ini. Eh, lu ngomong sama gua. Lah ini. Lu ngapain baca ke sono? Lah tadi dia ngomong, lu dia nanya. Lu nanya sama gua. Lah itu saya Lu datang ke ngomong. rumah tangga gua ngapain? Lah saya mau minta bantuan sama abah. Bantuan apa? Jelasin, jelasin. Ini mau dijelasin bang. Gue buset. Ngomong apa? Saya minta bantuan tenaga abah. Bantuan tenaga. Iya. Maksud lu gua suruh macul? Saya kalah. Gitu. Ngerampok. Oh, saya sempet dijatuhin bang. Lu datang ke sini cuma ngadu bisanya doang. Lah, coba itu. Kalau udah kalah lu datang ke rumah tangga apa? Giliran menang, lu giliran dapat duit, lu nggak pernah datang ke rumah tangga. Ya pasti saya ingat sama abang. Abang nggak usah khawatir. Tenang aja. Gua mau tanya sama Iya. lu. Lu masih apa lu kalah? Lah kita kalah sama centeng-centengnya bang. Oh lu jadi sama centeng siapa lu kalah? Centengnya juragan mami. Ngomong yang benar. Jangan cuma blok-blok aja lu. Lah ini gua ngomong. Bang Copet. Ih, Jelasin yang benar. Coba lu jelasin. Begini, Bang. Boncel. Minggir lo. Buset. Bagaimana? Cara? Aduh. Lalu main siap baik, gua leher gua penyungsep gua. Coba lu jelasin. Gimana cara? Begini Bang Copet. Ah. Boncel, eh boncel. Ya, saya dalam perjalanan Atau main siap-siap gua. bertemu sama anak muda. Saya bertemu. Tuh. Jadi lu bertiga cuma anak muda satu lu kalah. Tiga juga. Buset. Jelasin Bonen. Bang, itu kena kebacok nyonetnya. Itu ketusuk lidi ondel-ondel. Lu nggak tahu kepala sel aja mati sama gua. Ini lu karena perbuatan gua di sel. Iya. Ribut di sel. Oh, sel pom bensin. Sel bui, sel Sel bui. gue di dalam gua. Abang berani sama anak pom bensin. Ya. Sekarang lu gua mau tanya sama lu. Eh, lu jelasin. Kalau emang lu butuh tenaga gua, kebetulan nyari kita lu jangan lama-lama lu rumah tangga gua, lu berangkat, Oh begitu. berangkat nyari, Segitu-segitunya. Abang mau. nyari berangkat ke mana? Eh, gua mau pimpinan lu. Sebutin di mana rumahnya. Nyari juga bahkan gua. Ya udah nggak apa-apa kalau abang kagak mau mah. Ya. Gua mau Gua mau. Oh, Ngomong. berangkat. Jangan. Tuh. Jangan lama bang. Ayo bang. Ajarin juga kita berangkat. Antarin gua ke rumahnya. Baik kalau aja bang. Jalan. Gua nggak mau. Depannya apa? Ya Allah bang, kita kemana ya bang? Belum Maka dari itu, gua udah was-was ini. Jangan-jangan si centeng dibawa kabur anak gua. Jangan dong bang, anak kayak paling boto itu ya Bukan Allah. main emang. Tapi kemana nih? Udah lama banget depan. Makanya ini jam berapa nih bang dia belum pulang-pulang? Udah berapa jam dia pergi dari pagi? Belum juga pulang si centeng. Buruan. Eh, Teng, lah, Anak gue kemana lu sendirian, Teng? Sendirian, Juragan. Lah, anak gua mana? Wah, selagi di pasar, air dikeroyok, disiksa. Akhir-akhir mungkin dibopong. Oh, bener-bener, Teng. Lawan orang itu aja nggak bisa. Wah, saya dikeroyok juragan. Terus anak gue ini kemana? Anak lu sekarang kemana? Anak gue. Mungkin dibopong kali juragan sama itu Lu kalau ngomong ya bener, Teng. Iya juragan. Lu jangan sembarang kalau ngomong. Kan gua bilang dari tadi. Gua pesen wanti-wanti, jangan sampai lecet sedikit pun. Ayo dikeroyok juragan. Habis-habisan ya. Lu seharusnya jangan kabur. Sampai di mana lu tungguin tuh anak gua. Ayo lapor ke rumah juragan kan. Itu anak gua bagaimana? Mungkin dibawa. Ya Allah. Lu bagaimana sih, Teng? Ini gimana jadi ceritanya anak gue belum pulang? Itu aja lu pergi. Tahu nih juragan. Gimana tanggung jawab lu? Jagain anak gua aja nggak becus. Assalamualaikum. Ya Allah, itu dia orangnya. Tuh. Ya Allah, Neng. Kenapa lu, Neng? Dinda kenapa? Anak. Emang kurang ajar si centeng ini. Bye-bye aja tuh kan. Malah sendiri. Bye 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 di jembatan soe. Malah sendirian anak gua lu tinggal Teng bener-bener jadi orang Teng lu. Gaji doang lu segede. Kita naik terus gaji. Jagain anak satu aja nggak bisa. Ada. Lu datang mas apa nih? Tadi ayah didorongin sama nggak tahu siapa. Orang-orang ada di luar. Coba lu ajak kemari. Ini dia Neng. Maksudnya bahasa dia. Tapi apa handphone gua jelas nih. Jelas jelas. Ah iya, jadi lu yang nolongin anak gua. Ini dia. Makasih ya, ya ganteng bener. Iya, Abang, abang siapa lu kemarin? Sama centeng ayah tadi. Oh, Iya, jadi Tadi Neng Babe Iya, bagaimana? lagi pergi ke pasar dirampok. Ya terpaksa itu rampok. Ayah sikat. Ada. Oh. Ada tolongin atuh si Neng. Beh, Oh. Rumahnya gede-gede aja tuh bocah gua. Apa tuh depan emang? Nih ngomong-ngomong keluarga lu di mana? Keluarga ada di rumah, cuma tadi aku ke rumah dia kagak ada orang. Ngomong-ngomong lu udah punya pasangan belum? Belum. udah dah sama anak gua aja dah. Lu mau nggak sama anak gua? Ya kalau urusan itu ayah nggak bisa mutus sendiri, dah. Lah ngapa sih bang? Neng, sini. Lu mau nggak sama dia? Oh iya bang, lu jangan dempet-dempet dulu. Lentar dulu. Dempet, lu malah Gatel banget nih jadi orang. Lah elah si Babe kagak ngerti banget ya. Lu ada tapi jangan kegatelan begitu. Lah biar sopan dikit. Lah gimana? Lah orang nyetrum bagaimana? Dan, ayo ke belakang dulu dah. Ya udah lu istirahat dulu dah. Ya juragan. Eh udah be, nggak usah lama-lama be. Lu masih apa? Kemarin. Centeng aneh tuh. Eh, Juragan jadi lu berdua. berdua. Bagus ada lu pada. Coba kalau nggak ada lu bagaimana jadinya anak gua? Ya ini masih main. Katanya anak gua mau sama dia. Lu bagaimana sih? Gimana, Teng? Kalau saya setuju, begini, Iya. Juragan. Si Ahmad orang tuanya udah kagak ada. Terus? Yang ada Icang Haji Rosid. Oh gitu. Iya. Iya, Be. Jadi Iya. saya kudu izin dulu kalau Lebih baik mau begitu. lu temuin dulu Cang lu. Iya. Ah, kalau Cang lu setuju ya kebetulan anak gua udah gatel banget rumahnya tuh. Lah iya Babe. Udah, Be. Iya, lu ngomong dulu dah sama Saya Cang. minta izin dulu dah sama Iya. Icangannya. Saya mau pamit dulu. Pamit dulu, Oke, Be. ya. Bang, makasih ya Bang Abang ya lama-lama. Eh, hati-hati Neng lagi ya. Abang jangan Bentar, bentar. Udah kok sabar. Udah ilah ayo lu ngebet banget pasan gua ntar juga masa kemana sih? Eh, si Babe mas. Nanti anak muda gua juga pernah muda. Ya tapi jangan begitu gajinya murah banget lu jadinya. Eh, Babe Ya udah, sampai- namanya lihat yang begitu. Lah, makanya jangan biar mahalan dikit apa? Eh juragan. Apa ini dia rupanya? Ada apa lo? Gua minta janji lu. Janji apa emangnya gua pernah janji sama lo? Waduh, bohong. Rumah-rumahnya. Rumah yang diserahin Juragan Matroji lupa. Emang gua pernah janji sama lo? Waduh, Masuk aja pakai dalam. omong. Tenang aja lu. Ayo Kak, tadi gua udah tuh. Gua pernah janji apa? Gak pernah janji apa? Udah kaya Lupa. Lupa. Lah, gua udah kaya. Wih, mentang-mentang Emang dari lupa. lu? Sombong. Lah harus sombong orang kaya. Udah kagak ingat hasilnya dari mana? Hah? Coba. Nih, kenalin satu perguruan saya. Ada urusan apa sama gua? Oke. Jadi ini orangnya. Lah ini Bang Macodet. Eh, Kenapa? Lu kenapa lu kagak bayar upeti gua? Janji lu sama dia, lu sampai sekarang lu belum bayar. Dari Hasil rampokan yang dia kerjain sama dia. Betul. Sekarang dia tinggalin begitu aja. Gua minta nih hari. Lu mau kasih apa kagak? Kalau gua nggak mau kasih, lu mau ngapa? Kalau lu nggak kasih, terpaksa tangan gua bakal nyabut nyawa lu, bangsat lu. Oh, nantang. Hah? Cetek mana? Bangnya apa-apaan, Bang? Weh. Lu Ini dia nih. ngapain ini sama Pak Jodet. tua gua? Oh jadi ini anak muda nih. Ini dia yang jatuhin kita Bang bertiga. Eh, Ada apa, Bang? lu nggak usah ikut campur urusan gua. Ini urusan gue. Lu kagak usah ikut campur. Ini calon mantu gua. Waduh. Gua bisa tinggal diam, Bang. Gua kudu bantuin masalah Berarti lu bersikeras pengen bantuin juragan. Bantuin. Habisin bang. Lu mau Begitu. apa sama gua? Jangan banyak bacot. Kalau lu kayak begitu. Udah habisin. Jadi mau apa? Gua. Oh, say. Betul. Banget dia. Bonen. Ya, Ajar. habisin. Bang Jodet. Ini dia. Awas asap rokok. Oh, jadi saya dulu yang awas. Iya rumah demenannya si Ahmad. Ya. Ini rumahnya rumahnya si Ahmad. Iya, anak perawannya juragan Mantoji. Lah iya. Gimana nih, Jam? Kabur, Bang. Kabur. Lo lihat aja. Lo apa? Lo apa? Ini dia mau membunuh calon saya, Jam. Oh, ini orangnya? Iya, ini dia. Iya, biar ini urusan Jam. Lu bantai. Habisin bang. Habisin. Salah. Yang ngaji bakal Jadi, Jam. Jam, udah, Jam. Udah, sudah sana, Jam. Lawan amat. Dan ingat, Lu jangan sendiri, Boto. calon dengan lo. Orang hebat ya. Iya, anak gua di mana? Iya. Jadi, Mas. Beset. Beset. Wait. Kawan gini aja Oh iya. Ntar dulu, ntar dulu, ntar dulu. Ntar dulu, Mat. Ntar dulu. Halo. Sabar, Mat, Mat. Ntar dulu, Bang. Tahan emosi lu. Gue begini karena perbuatan anak buah gua. Anak buah gue disuruh, bukan karena perbuatan gue. Lu mau tahu siapa yang nyuruh gue seperti kayak gini? Siapa yang nyuruh Yang kayak gini? ngebunuh bapak lu tahu? Siapa? Juragan Mat Roji. Yang bener Roji. Bener, lu panggil dia. Ada di dalam. Karena dia perbuatan. Ya kan? Mat. Gua kemari, Bang, karena minta jatah anak buah gua nggak dikasih, Bang. Oh, jadi saudara Mas Roji yang udah bunuh orang tua saya. Itu perbuatan gua semua, Mat. Gua minta maaf, Bang, Mat. Gua minta maaf sama lo. Saya kagak terima, Gua Cak. salah. Gua hilap, Mat. Gua minta maaf sama lo, Mat. Udah, saya maafin, Cak. Gua tobat, Mat. Ji, Iya, gua bilangin ya sama lu. Lu kenapa lu sampai bunuh kedua orang tuanya? Gua hilap, gua minta maaf. Lu hilap kenapa? Ya hilap gua harta. Gara-gara harta? Gua pengen kaya. Emang lu masih kurang kaya? Akhirnya gua hilap, gua bunuh bapaknya mama. Sekarang gini. Lu tahu kan? Gua terima semua apapun resikonya. Lu tuh di sini udah kaya. Babe. Kenapa lagi nih? Ini rame-rame. Ada apa sih rame-rame? Oh, ini anak lu. Ini anak gua. Si ganteng tuh. Neng. Lu tahu nih. Apa yang udah lu lakuin? Nih, babe lu udah lakuin. Enggak. Hah? Lu tahu? Babe lu udah membunuh noh kedua orang tuanya Ahmad. Beneran bang? Yang bener be. Iya, gua minta maaf, Neng. Lah terus bagaimana be? Iya, begini. Pilihannya gimana? Kan kagak jadi kawin Begini. sama kita. Sebelumnya saya udah jodohin sama si Mamat. Oh, jadi anak lu mau dijodohin Udah sama jodohin. ponakan gua si Ahmad. Dia udah mau. Anak Betul, Mat? juga udah mau. Iya, Cak, benar. Nah, lantasan lu gimana sama dia? Emang lu saling suka? Tapi aneh kudu minta izin dulu sama Ancang. Gimana? Apa boleh? Ya gua tanya dulu, lu suka nggak sama dia? Kalau kayak itu ya nggak apa-apa dah. Saya suka. Aduh amat lu. Abang kayaknya pasrah. Sekarang gini, Mas Roji, Emang agak ponakan gue udah suka sama anak lu. Iya, gua sih mintanya begitu. Biarin lah mereka aja. Tapi juragan harus mempertanggungjawabkan ini semua. Gua siap mempertanggungan apapun resikonya, perbuatan gua tanggung jawab semua. Itu memang harus ya. Karena apa? Segala perbuatan itu harus ada pertanggungjawaban. Yang penting anak gua bisa bersama, bisa bahagia di berdua. Sekarang gini dah. Ji, ponakan gue boleh nikah sama anak lu, tapi dengan satu syarat. Ya, Gua siap. pernikahan tetap berjalan, tapi Iya. setelah itu lu harus ikut gua ke kantor polisi. Gua siap. Ya, kenapa? Apapun. Negara ini negara hukum. Gua tanggung jawab. Ya. Nggak apa-apa, Harus- Neng. harus Nggak apa-apa, tahu biarin. peraturan. Semua perbuatan pasti ada ganjarannya. Ini gimana bang? Ya lu tunggu aja, pasti gua pulang. Ya. Siap. Lu sanggup? Sanggup, gua sanggup. Sekarang gini lah, Ya, Cak. Mat, gimana? Baiknya. Lu mau maafin dia nggak? Iya, mau maafin. Maafin. Tapi harus tanggung jawab ini semua. Gua tanggung jawab. Gua Dia tanggung udah mau jawab. bertanggung jawab. Iya. Dia udah mau Apa? ikut Encang nanti ke kantor polisi. Setelah lu menikah sama calon Iya, Cak. lu. Ya, sekarang gini lah, Pak Roji. Gak pakai lama lah, ya. Iya. Nih, mumpung anak kita, untung ponakan gua sama anak lu udah saling suka, mendingan kita nikahin aja daripada Iya. nanti timbul fitnah, Iya, siap. ya. Ya udah, kita berangkat dah. Ya. Ya, kita ke AUA sekarang juga. Ya udah berangkat. Sekian dari kami Sanggar PSBB HKS Rombongan Lenong berjudul Juragan Yang Kejam.